Assalamu alaikum warahmatullah. How are you everyone? Alhamdulillah, I am pretty well by the grace of Almighty Allah and prayer of you. Today I am going to teach you some word from biology, which will help you to study biology easily. Tóile aziya añí onoráttu, onoráre kessú biology ttu word cíkaiyum. Tóile word in cíkaidde, yíanor moksód óilde onorá biology re cúndor gorí asanor sáte fori faribólla bóli. Tóile onorá zodi word inore sira sira gorí fori fari farer hoilé, onorá biology r passage foitte beci asan ói zaiboi. Tóile kiyólla hoilé biology r mazé main dóro óilde word in. Tóile word. Tóile word dóro in zodi zani farer hoilé, tóile norom in goitte asan ói zaiboi. One zodi ze honó ekkán hamor direction tuai faiyé hoilé, one monzil moksód tuáñr honnán de yían tuai faiyé hoilé, onottú monzil moksódor mazé foóñsite beci asan ói zaiboi. Tóile yó biology r main jinis óilde word. Tóile word in zodi zani farer hoilé, onorá biology re asanor sáte fori faribá. Tóile foila cúruttún aziya añí word ainní de héçe bútore arekkán añí finally request gorír, onoráttun beci study gora foribó, inore mukosto raká foribó. I hope you will memorize this and keep this in your mind always. Tóile acá gorí buzí faijjó. Tóile foila cúrur mazé aziya añí onorár muúntun foila cúruttún uggúa word ainní de híba óilde biology r main word óilde, biology ttu uggúa word ainní de híba óilde foila cúruttu biologist, biologist. Biologist mane óilde biology r mastor ókkol. Buijjó né? Biology r mastor uggúa óile last ottu S asé de íba no tákibo. Zodi biology r mastor ókkol beci óiye hoilé S íba tákibo. Zeilla biologist, biology r mastor ókkol. Buzí faijjó né? Híya bade asé de dui nombor or mazé nature. Nature mane óilde kuduroti. Nature mane kuduroti. Kuduroti re nature bóli hoibo. Tóile areggúa natural asé, kudurotir híba. Kudurotir. Ibá kuduroti, ubá kudurotir. Buijjó né? Tóile nature, kuduroti. Híya bade asé de tin nombor or mazé collecting bottle. Collecting bottle bolte ze honó ekkán jinis zoma gorí raké de uggúa botol táke de, zoma gorí raké de uggúa basket, dhula táke de, ibáre hoó de collecting bottle. Collecting bottle bolte ze honó ekkán keñsi ók, ze honó ekkán zedún mane study goríbar cót ók, yáto ze honó ekkán operation goríbar cót ók, yáto ze honó ekkán ham goríbar cót, héçe jinis ókkol rakíbolla, zibá niki botol ók, zibá niki uggúa thára ók, buzí faijjó né, raké, ei híbare ki hoibo? Collecting bottle bóli héçe hoibo. Híya bade asé hand lens. Hand lens mane óilde ziyán niki microscope or dóilla ekkán cocma, átor cocma, ziyán niki beci welding goríbar cót beci use goré, ziyán niki glass ekkán, buzí faijjó né? Ekkán aina ariya, buzí faijjó né? Átor ekkán aina. E átor aina híyanore ki hoibo de? Hand lens bóli héçe hoibo. Tóile hand lens yían añí eçé onoráre di diya. Buzí faijjó né? Ekkán sóbi, e sóbi yíanor mazé tuáñra ze sóbi giyagán dekór, ainagán dekór, yíanore hoibo de hand lens. Tóile hand lens yíano beci zoruri ó biology re study goríbar cómot de. Tóile hand lens mane átor glass. Híya bade asé de field book. Field book bolte especially zentará niki haça sira goré de, sizari goré de manúic asé, hítarar uggúa alada noteboi táke de, e notebook híbare field book bóli héçe hoibo. Buzí faijjó né? Tóile field book bolte notebook, ziyánor mazé tuñí ze honó ekkán lekí eriyóre rakí faribá. Héndilla uggúa notebook ore ki hoibo? Field book bóli héçe hoibo. Tóile field book bolte notebook, ziín niki añára uáne note gorí rakí, main main jinis lekí rakí. Héndilla uggúa boiyóre ki hoibo? Notebook, field book bóli héçe hoibo. Híya bade asé de requirement. Requirement mane óilde, mane zoruri jinis. Mane jinis, requirement mane jinisore hoó, tóile requirement or main mane óilde zoruri jinis. Eén hoddún jinis ziín beci zorurot lage. E zorurot lage de jinis ínore hoibo de requirement. Requirement mane óilde zoruri jinis. Híya bade asé de 4 nombor. 4 nombor or mazé ibá óilde investigate. Investigate ibá uggúa verb, tóile investigate mane óilde zasai gorón, buijjó né, observe gorón. Investigate, zasai gorón, study gorón, leila gorón, ibáre investigate bóli héçe hoó. Tóile investigate mane ki? Zasai gorón. Zasai gorón honó ekkán jinisor uore mane ki, giya gorón, ire investigate gorón, zasai gorón, observe gorón. Buzí faijjó né? Acá gorí buzí faijjó. Tóile investigate mane ki? Zasai gorón. Híya bade asé de life. Life mane óilde zindigi. Zindigire ki hoibo? Life bóli héçe hoibo. Híya bade asé de process. 9 nombor or mazé process. Process bolte ham. Hamore ki hoibo? Process. Process mane ze honó ekkán ham gorí aiccé mane ekkán process no táke ni, ham no táke, e ham yíanore ki hoibo? Process. For example, añí zodi honó ekkán computer or duanor mazé zaiyóre ekkán zodi honó ekkán fotore kofi gorí den hoilé, héçe ekkán gorá foré de ekkán ham naiya, for example, 2 minit, 3 minit lage ekkán ham yián goittí, fotokofi goittí. Tóile héçe ekkán thaimor, ekkán limited ekkán thaimor ekkán ham naiya, e ham yiánoré ki hoibó? Proses buli hoiré hoibó. Tóile proses mani ham. Híya baade asé de laif proses, zindigir ham. Buzá zaiyé né? Laif proses mani óilde zindigir ham. Zindigir hamoré ki hoibó? Laif proses. Híya baade asé de 11 nomboror mazé asé de respiration. Respiration ibá óilde mani ki niyác féla, yáto niyác lowa. Buzá zaiyé né? Niyác féla, niyác lowa. Ibá baf no, ibá non. Respire óilde montor niyác félon, niyác lon óibo de, buijjó né? Ibá respiration. Respiration mani óilde niyác lowa, niyác féla. Buzá zaiyé né? Non hísafe. Híya baade asé de nutrition. Nutrition mani óilde háfiya gorá. Endilla háfiya gorá, ziín niki healtholla, añárar gar aremotolla bála óibo de, héndilla háfiyare hoibó de nutrition. Nutrition mani óilde háfiya. Buzá zaiyé né? Híya baade asé de reproduction. Reproduction mani óilde toiyari gorá, biyaz túa gorá. Zeilla niki reproduction mani óilde biçiyain de ki ókkol fuain suain biya tiya asé ó, e ham yiánoré ki hoibó? Reproduction buli hoibó. Production mani óilde, product mani honó ekkán, mani ki product mani toiyari gorón de, ó reproduce yar age onorá faila ancto kelasor mazé, how to produce a television show, hon ki, hon ki hoiró. Tóile ede produce onorá automatic faila. Buzá zaiyé né? Héntu ainné duwa. Tóile ibá reproduction mani óilde honó ekkán biya tiya. Buijjó né? Biya. Buzá zaiyé né? Biyaré ki hoibó? Reproduction buli hoiré hoibó, biya. Mani fuain suain biya ariya. Híbaré ki hoibó? Reproduction buli hoiré hoibó. Híya baade asé de 14 nomboror mazé complicated. Complicated mani óilde honó ekkán bicí mockil, cíyak miyak, bicí mockil, cíyak miyak, bicí doro, híbaré ki hoibó? Complicated buli hoiré hoibó. Tóile complicated mani óilde bicí doro, cíyak miyak, tar baade buzí no fare de héndilla, híbaré ki hoibó? Complicated buli hoiré hoibó. Híya baade asé de, híya baade zibá niki 15 nomboror mazé asé, híbaré óilde apparatus. Apparatus mani óilde zibá niki yar age requirement faiyó, híba loiyóre edilla mani jinícoré buzá de. Tóile apparatus mani óilde jiníc, buzá zaiyé né? Jinícoré ki hoibó? Apparatus buli hoiré hoibó. Apparatus mani jiníc, buzá zaiyé né? Endilla jiníc, ziín technical hamor mazé lage de jiníc ziín asé hín. Mani ki technically ziín ze jiníc hín asé, e jiníc hínoré apparatus buli hoiré hoibó de specially. Tóile híya baade asé de laboratory. Laboratory mani óilde en ekkán room, ze room mánor mazé tuñí de asé mani forikká ókkol goríba, mani ki forikká ókkol gorí faribá. Buzá zaiyé né? Héndilla dhaktor ókkole forikká goré, ze honó ekkán hamor babote forikká goré duwa, ze honó ekkán jinícor babote forikká goré de, e forikká goré de zibá room asé, e héndilla uggwá study goré de roomoré ki hoibó? Laboratory buli hoiré hoibó. En uggwá room, zibár mazé study gorí hoiré forikká goríbo honó ekkán jinícor babote, híbaré laboratory buli hoiré hoibó. Híya baade asé de carry out. Carry out mani óilde adai gorón yáto gorón. Buijjó né? Honó ekkán gorónoré ki hoibó? Carry out buli hoiré hoibó. Carry out mani adai gorón, yáto honó ekkán ham gorón eriya, híbaré carry out buli hoiré hoibó. Híya baade asé de 18 nombor mazé asé de experiments. Experiments mani óilde honó ekkán test oré hoibó de forikká, imtihan. Híbaré ki hoibó? Experiment buli hoibó. Ze honó ekkán jinícor babote tuñí ki gorór? For example, uggwá manúicottú biyaram óiye, tóile manúic íbaré forikká gorór. Tóile íbaré experiments goródde, forikká goródde. For example, tuñí ekkán jiníc faiyó, honó ekkán zagattú honó ekkán jiníc faiyó, tóile híyanor mazé ki ki jiníc asé, híyan hondilla jiníc de, híyan hondilla de, híyanor mazé ki ki bála mal asé de, ki ki hóraf mal asé de, híyanoré tuñí uggwá ki gorór? Rumor mazé, laboratoryr mazé zaiyóre forikká gorór. E forikká íbaré hoó de experiments. Buzá zaiyé né? Mani ki observation eriya, investigation íbaré hoó de eriya, zasai gorí óre forikká gorí de íbaré hoó. Híya baade asé de successful. Successful mani óilde kamiyab. Buzá zaiyé né? Successful mani ki? Kamiyab. Kamiyab óiye de. Buzá zaiyé né? Kamiyab óre, success mani kamiyab to, tóile successful, kamiyab óiye de, kamiyab eriya ódo diya. Buzá zaiyé né? Híya baade asé de generally. Generally mani de normally eriya. Generally mani normally. Normally mani normal mafe. Buijjó né? Generally, normally ebbe sadaran, normal mafe, commonly eri. Tóile common uggwá no wa, tóile commonly, generally, normally, ín loi beggín loi dhoilla. Buijjó né? Hás gorí ebbe normal bafe, sadaran bafe. Buzá zaiyé né? Acá gorí buzí faijjó. Zodi video wa buzí no faro, añáre hámaká comment goríba onorá. Aññí hás gorí onorá ziín comment goró, ín loiyóre bicí inspire ór. Hás gorí aññí Ítarar beca beci cúkuriya ze student ginor duara video ín bana zar. Only onoráre YouTube or mazé, onorá Facebook or mazé video ín foódde, kessú kessú añár student or zoriya foódde, ontólla onorá honó ín faitadde noó. Añáre bicí request gorónor duara WhatsApp ottú aññí banaidde, hás gorí ítarar request ore rakíbolla bóli. Buzí faijjó né? Ar de asé, on fáñti máti onoráre yó, mane ki, giya mazé sári didde kiyólla hoilé, YouTube or mazé onorá yó cíkko, koumor fuainde cíkko, buzí faijjó né? Acá gorí buzí faijjó. Tóile hénke bana za dua video ín. Tóile añárar fáñti hámica tákiba, añár fáñti ze tákibo, aññí hítar fáñti hámica así, monot rakíba de. Buzí faijjó né? Añár fáñti ze tákibo, aññí hítar fáñti así hámica. Buzí faijjó né? Acá gorí buzí faijjó, buzí no faillé hoi aiccó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.